Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Para saudara, para pemirsa, sanak saudara di kampung maupun di rantau, pada kesempatan kini nangko kita cuba mengakeh kok nyota lamun, menyigi kok nyota lakuang tentang uniknya silek di ranah minang. Nan batung kek jo kayu luruh tak pacapang, gara langkah nan tak sumbang, ukurannya raso nan di dalam, membayang rupo kaparoman. Naluri nan menarang kajadi pedoman, menjadi tungkek kapamenan. Untuk lebih jalehnya, kita suilau narasi na menyimpan penjelasan nak jaleh langkah silek ka dipakaikan. Paminannya tungkek kayu kame, ujuang tanduk kepala perak, lurus sabatang tak bacapang. Panungke adat jo pusako, boleh tak tagak nak jan condong. Sako nan tetap di enggeran, gantang lah tagak jo lanjongnya, sumpik lah tagak jo isinya, adat lah tagak jo limbago. Jo tungkek jauh boleh ditunjukkan, nanampie boleh dikakokkan, dikambang kok nyota lipek, dikakeh kok nyota lamun, disigi kok nyota lakuang. Itulah narasi nan membayang, banyak rai nan tasimpan. Dari sakileh kato bayang, kok lai pandai membaca nan tasure, arih menyimak dan tasirek, menampak dan tasure, mangkok basuo pemahaman, di sinan tasimpan kearifan. Salah satu tujuan silek mencetak generasi penuh kearifan. Selain beraja langkah dalam wujud balabeh, untuk mencapai hakikat pandeka harus menata batin dan rajin beribadah. Kerajokan suruh antian tagah sebagai wujud sahadat, sembayang nan 5 waktu, puaso jo zakatnyo, sarato haji bagi nan takao. Tindak lupa jo ibadah sunat, panukut nanyo kurang, penyambuang kok nyo putih. Namun kasado amal ko, ibadah harus dilakukan jo iman serato jo ikhlas karena Allah, sehingga indak tadayo jo sagalo rayuan setan. Nak basuh hakikat kehidupan, tidak dijadikan jin dan manusia kecuali mengabdi kepada Tuhan. Dalam konteks silek, dengan kacamata bela diri nan watungkek jo kayu nan sabatang, nan dijadikan permainan dalam gagaman. Serupa narasi nan mengatakan, permainannya tungkek kayu kame, ujuang tanduk kepala perak, lurus sabatang tak bacapang. Artinya bana garak langkah silek nan laye dari dalam diri, ditata jo naluri dengan kebersihan diri, jo amal saleh dengan ikhlas. Itulah hakikat sejatinya nan menata garak langkah silek nan tampak pada laye, di laye tampak rupa, di batin rai nan tersimpan. Ni barasieh barupo dalam paroman nan manungke adat tataga nak jan condong. Pada dasarnya kita hanya mencari langkah pada warih nan Allah sudah. Sabat ba'a kok baitu. Katolah tetap sakolah tetap di enggeran, gantang tetagak jo lanjuangnya, sumpik tetagak jo isinya, adatlah tagak jo limbago. Artinya mana kita hanya menepati janji nan Allah takarang sejak dulunya. Baraja melangkah mencari pelangkahan, artinya menampuh jalan nan Allah ditatekkan Tuhan dengan keridaan. Jo tungkek jauh boleh ditunjukkan, kok dakok boleh dikakokkan. Artinya hanya niat dan lurus nan dapat menemukan garak langkah nan diwariskan. Garak langkah nan lurus sabatang tak bacapang. Ikulah hakikat garak langkah silek nan sabananya nan dicari dalam kehidupan. Dikambang kok nyota lipek, dikakeh kok nyota lamun, disigi kok nyota lakuang. Leluhur Minangkabau meninggalkan waris dalam bentuk rumusan sebagai cara menjaga kemurnian. Siapa yang menemukan kuncinya akan mendapat jalan tarang.
Serupa bak pantun orang lah masak padi di sengkarak masaknya babilang tangkai satangkai haram bak nan mudo. Kabek sebalik bue sinta rumik laurang kamaungkai tibunan punyo rarak sadonyo. Artinya barang siapa nan memahami dan mendapatkan kuncinya maka akan tahu rasio nan sabananya. Satiok kata bermakna, satiok isyarat baik kimah, satiok garak bapituah. Baik itu warisan pusaka nan ada di Minangkabau. Ketika membuka balabeh, bakambang jadi nalimo dalam mukasui isyaratnya. Mengaji diri serato jo agama atau di kapa bak tinju gadang, mairak langkah di galanggang membawa arti nan kokoh sebagai isyarat pemahaman atau menumpukan ampu dan mendakekkan kadado artinya mengana diri jangan sampai lupa ke kanan punyo atau merantakkan kaki ke bumi mengana asa kejadian diri. Banyak nan lain kalau kita kaji isyarat nan tarupo. Untuk itu dicuba menyelami kok lai kabasuo parmato hakikatnya. Di silau pulau kerangko adat lah tatagak jolimbago artinya pahami garak langkah nan Allah ado di mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan segala sesuatu Allah tercatat di dalam kitab yang besar Luh Mahfuz di sisinya. Salahkan diri kanan punyo jo iman jo kesarato keyakinan nan laye dari pemahaman keimanan nan kokoh nan indak tagoyahkan sebagai walau berbagai ujian dan cobaan artinya dalam setiap permainan silek jan tadayo jo umpan bapantang kunyang dek kunik haram lama ulah dek santan disiko hakikat silek dan tak bagara kecuali dengan pertolongan Tuhan. Di silau pulau kasasaran disiko baraja melangkah mengaplikan segala garakan dan dipelajari sarato nan Allah dipahamkan sehingga bisa mengikuti setiap pergerakan kama kelok lilin kakin kelok loyang ba garak tari ba itu pulo tingkah gandang mengalir seperti air mengikuti setiap lekukan. Itulah isyarat kehidupan nan Allah dirumuskan dalam garak langkah silek di ranah Minang nan dipelajari dari sasaran mengambang nan talipe mangakeh kok talamun menyigi kok nyota lakuan. Silek adalah pelajaran kehidupan garak langkah sebagai bayangan kepribadian nan Allah tatata dengan disiplin pengetahuan dan pemahaman dan bisa dikembangkan dalam setiap lini kehidupan. Ikulah hakikat silek nan sabananya diungkapkan dalam istilah baraja melangkah untuk mencari pelangkahan. Jauh nan bisa ditunjukkan dakik nan bisa dikakokkan. Ikulah sakileh isyarat silek basin jatuh jo tungkek luruh tak bajapang. Itulah sakileh lah masak padi di kinari dicupak dijamukan kok lain namuh hati mencari basuh raib nan tersimpan. Demikian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah,